Кху цхьана кӀиран чохь шоззалгӀа лаьттах доьллина герз карийна шайна аьлла дӀахьедина Къилбаседа Кавказан гонашкарчу Къоман гвардин пресс-гӀуллакххоша. ТӀехьа-Мартан тӀерачу хьуьнхахь лоьлла хӀуьттурш герз схьаэхкина аьлла ду бинчу хаамехь. Масех шераш хьалха хьулйинчу меттигехь куьйгана лоьлла хӀуьттурш герз, патармаш дара, яздо цара. Дахначу кхаарин дийнахь Хьалха-Мартанарчу Шалажехь лаьттах боьллина тӀеман гӀирс хӀаллакбира Росгвардин, ФСБ-н белхахоша. Хетарехь, масех шо хьалха хьулйина зуламхойн къайле хилла иза аьлла дӀахьедина Росгвардин зорбанчаша. Стамбулерчу хӀора килсах маьждиг дан буьйр дина Туркойчоьнан президенто Эрдоган Реджепа пӀераскан дийнахь. Анадолу агенталло хаам барехь, пачхьалкхан официалан сайтехь зорбане даьккхина документ. ЮНЕСКО-но дуьненан мехаллашка яздина ю хӀора килс. Туркойчоьнан пачхьалкхан кхеташоно кху беттан 10-чу дийнахь Айя-Софи маьждиган статусе йоккхуш вердикт кхайкхира. 1500 шо гергга хьалха хӀоттийна йолу Айя-Софи еха заманашкахь лаьттира керста килс санна. Сийлахь София музейн статусехь йитар доьхуш кхайкхам бина Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа, яздо Reuters агенталло. ГӀалгӀайчуьрчу яккхийчу йохкаран центрашкахь, базаршкахь йоьхкина лоьлла хӀуьттурш ю аьлла кхаьчна информаци харц йина. Йохкаран центрашкахь, базаршкахь полисхоша, сапёрша бинчу талламашкахь хӀума а ца карийна, информаци харц хилла, яздо Интерфакс агенталло. Де хьалха Сунжерчу, Наьсарерчу, Магасерчу йохка-эцаран, самукъадаккхаран центрашкарчу нахана эвакуаци йинера, лоьлла хӀуьттурш ю чохь ехкина аьлла хаам кхаьчна. Талламаш беш ницкъахоша иштта гоне ерзийнера Наьсарера уггар йоккха йолу «Мархьаба» олу базар.